I nos ta ei un bia mas den Un Rato ku Gino riba e plataforma di Extra. Awor aki ta kuart pasá i tres i nos ta bai papia awe ku nos amigu Juni Juni Sluis di visepresidente di ADEC. Manera tur hende sa, ADEC ta Asosiashon di Empresa Chikí i Mediano na Kòrsou. I nos ta bai papia un tiki kuné over di e situashon di empresa chikitu i manera e programanan aki ta den e dianan aki mirando ku elekshon ta na kaminda nos lo purba move tambe wak kon e asosiashon ta mira ku kos ta mester sigui den futuro pa adelanto di e sektor i mi ta kere e ora tambe pa ekonomia di Kòrsou den su totalidat. Juni bon bini esei ku nos. Un felis tardi Gino, naturalmente solamente danki pa e invitashon. Si, laga nos kuminsá mesora, nos ta purba moda di mantené un un high pace. Situashon di e sektor na Kòrsou. Empresa ADEC, empresa chikí segun mi mediano tambe. Korekto si, representashon. Temporada di covid tabata difísil, sla a kai den sektor privá, segun mi empresa chikí ku mediano tambe a haña bastante sla. Definitivamente. Ekonomia ta kresiendo atrobe, nos ta tende links en rechts, e ta konta pa e sektor di empresa chikí i mediano tambe? E ta konta, pa nos ta mas honesto, e ta konta, pero tur e tipo di desaroyonan aki nan tin nan tin un un vertragingseffect ku nan si. Ke mende bo ta mira adelanto pero no lubida dor ku bo kaba di sali for di un situashon sumamente penoso ku no tabata tin den e ultimo shen añanan, bo ta den e proseso di rekuperashon. The only way is up. Pa hopi di nan, si. Pa hopi di nan the only way is up. Anto, esei hopi di nan ta trahando riba dje. No lubida tin tin masha hopi kompania mes ku sea a stòp operashon. Anto ora ku bo stòp operashon pa bo bolbe reaktivá e kos ei e ta un proseso. E ta tuma su tempu promé ku bo por haña e sèn bèk aden. Pasobra bo tin ku bai invertí di nobo, etsetera. Por ta e mashina ku a para, bo no por usa nan mas. Esei ta lòs for di e fèit ku teknologia a kambia. Pero e proseso ei e ta e ta tuma un tiki tempu. Promé ku bo por mira efektivamente den bo negoshi ku bo a stabilisá bèk atrobe e ta tuma un tiki tempu. Lokual si ku bo ta mira ta ku benta, laga mi pone asina, ke meni revenue, bo ingresonan, nan ta subiendo i nan ta stabilisando. Bo sa logra kuantifiká kiko e kremta ta, e kap, mi ta magina mi tambe ta tin kapital vernietiging, bo sa a logra kuantifiká kuantu esei ta ta? No, de facto nos a yega di adreser e punto ei ku gobièrnu, dikon? Pasobra E no tabata solamente den un sector, e tabata ta nacional. Anto, si bo puntra mi, e tin cu worde cuantifica kemende riba riba nivel nacional. Pero di e economistanan cu nos a papia cu nan ta bisa bo, eigenlijk e ta bastante simpel. Debí cu tur cos ta ta para ketu, pero ta berdad, pero ta tin cu a para ketu ketu, ta tin cu a para ketu despues cuminsa drai, ta tin cu a tarda mas, ta tin cu no a wanta mes, manera por ehempel botica, supermarketnan, etcetera. Ke mende e no ta mesun facil, pero natuurlijk tur hende ta wak si cu e tabata ta desastroso pa pa economia. Ta recuperando, pero cosnan por mas mihor mi ta magina mi. Kico ta cosnan concretamente cu bo por bisa? Esakinan ta cosnan cu tin cu drecha ainda pa e sector pa nos por get back. Bon, laga mi kuminsá pa bisa, mundialmente nan ta rekonosé ku negoshi chikí i mediano ta e backbone di ekonomia di mundu. Oké, nan ta papia 88 pa 90% di di ekonomia eigenlijk mundial ta draai riba esei. Ora bo ta papia tambe di manehonan pa sostené bo klase medio, nan ta kuminsá i nan tambe. Bo ta kuminsá i nan. Na empresanan chikí ku mediano. Korekto, empresa chikí ku mediano, sumamente importante. Esei a keda determiná, no tin diskushon riba e parti ei. Awor ta bini, si bo tin un sektor asina importante, establesé ku e ta asina importante, dikon no ta yud'el mas? Anto einan ta kaminda eigentlik ku nos ta, nos hiba diferente kombersashonnan ku gobièrnu, no solamente esun aktual, pero esunnan promé tambe, pasobra bon, ADEC ta eksistí for di 1994, Tambe nos papiando ta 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 30 aña a papia ku diferente hende, nan ta aseptá i rekonosé e importansia, pero pa e stap wòrdu di dal e e parti e ta un tiki moeilijk. Atrabes di e último dos añanan ku mi mes tin den eigenlijk den direktiva. di di ADEC ku mi mi ta atendé mas tantu ku esei, soportá ta bon pa bisa ku nos tin kantooruren tambe. Ke mende kaminda ku bo tin miembronan pero tambe walk-in, hende ku ke bira miembro, hende ku tin pregunta, anto bo ta bo ta papia ku masha hopi hende di diferente sektor. Anto lokual ku bo ta mira ku ta e nesesidat mas tantu, nan tin mester di informashon. Anto ku informashon mi ta papiando ku nan tin mester por ehèmpel guia pa lokual ta impuesto, guia ku ta lokual ku ta maneho, guia ku ta lokual ku ta merkadeo. Esei esei ta un parti ku nan tin mester. E otro chunk grandi di lokual ku nan tin mester, Financiamento. Incentivonan. Sí. Sí. Porque beni, mas bien e parti di financiamento hopi bia de, laga nos pone asina, no lubida, un hende cu negoshi chikitu ta paso mi ta bon den derechamente di sapato ma disidi lanta un negoshi derecho sapato. Pero no cu mi ta semper inverti den. Mi no ta semper, mi no tin e conocemento tampoco. Dicon? Pasobra mi a siña derecho sapato. Por ehempel, mi ta djis cu un voorbeeld. Anto ki ta pasa? Negoshi no ta solamente e arte of e produkto ku bo ta bezig ta entrega. E maneho di bo. E maneho ta sumamente importante. Anto esei ta hopi bia bo ta haña hende tin mester di e guia ei ku nan ta bini ku e pregunta bisa bo, ey mira aki maya aanslag di belasting ei, kon mi ta paga kokian? Of mi ke introdusi un produkto nobo pero eigenlijk mi no sa kon mi tin ku hasié, mi tin ku bai conventional media, mi tin ku bai socials, anto esei ta lokual nan ku nan tin mester, nan tin mester di e guia di maneho. De otro un banda, nan ta bisa bo mi ke krese, ku ta lógiko, pasobra esei ta un fout ku hopi hende ta hasi. No pasobra bo ta negoshi chikitu bo ta supos di keda negoshi chikitu, bo ta supos di di grui, mester tin growth, mester tin kresementu. Pero pa bo tin kresementu No 25% di biaha esei ta nifiká ku mester bin un invershon huntu kuné. Anto pa e invershon ei bin, mi tin mester di un tersero, den e kaso aki un banko òf un institushon finansiero. Manera Hulanda awor aki a bisa ku nan ta bai para garantia pa seis miyon pa aña, pa asina bankonan por apliká pa e areglo, pa asina e empresanan chikí i mediano por haña fiansa mas fásil serka bankonan. Bo sa Sí, B, BMKB. Sí, BMKB, sí. BMKB. BMKB ta un tremendo inisiativa. Pero bo ta sinti falta di algu asina lokal? Laga mi pone asina aki. E ta traha mas lihé, e ta traha mas mihó. Laga mi pone asina aki, sin, sin point den ningun direccion, particularmente un un pensamentu asina ta super logico y e mester a bini masha tempo di parti local. For di 2010 ongeveer nan esta Ministerio di Economia Hulandes a cuminsa cu e practica aki. No ta nan bini cune. Pero nan a haña un bon idea i naturalmente e ministerio a aplik'é pa Reino Hulandes, sorry, pa Reino no, pa Hulanda. Awor aki nan a disidí, e ministerio a disidí di ekspandele pa kas eilannan tambe. Sí, Kòrsou, Aruba ku Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten. Sèptèmber nan ta nan ta kuminsá kuné, awor aki e institutonan por hasi e e e como se dice e request. Sí, haci peticion. Haci peticion pa nan e ora. Marca dje areglo. Correcto. Awor no lubida anto ta riba e parti mi tabata bayendo banconan na Corsou over het algemeen nan ta relativamente low risk. Sí, hopi conservativo. Sí, nan ta hopi conservativo. Bo tin otro institutonan financiero na Corsou tambe cu si ta dispuesto pa tuma un risiko un tiki mas grandi. Pero e ta bira mas fásil pa un instituto finansiero si bo tin un garantia di un otro. Anto esei ta lokual ku ta tumando lugá. P'esei mi ta bisa bo esei ta un tremendo inisiativa pasobra negoshi chikí i mediano nan tin mester di e parti di finansiamentu. Anto hopi bia lokual ku bo ta haña ku falta ta ku Mi tin un bon idea, mi tin un bon produkto. Kasi sigur e lo bai ta bon. Pero ora mi yega banko, banko ta bisa, no kompai, bo tin mester di un bon business plan, mi tin wak bo sifrasnan, nos tin ku double check nan, pa bo por haña, por ta na ful e lokual ku bo ta pidiendo, pa bo haña eigenlijk un ekis kantidat. Awor ku si bo tin mane e M BMKB, kaminda ku ta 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 eigenlijk e garantia ku un derde, den e kaso aki ku ta Hulanda, ku. ku tur hende sa ku tin e sèn ta para garantia pa abo. Pasobra ta esei ta. Ta esei ta, esei ta. Pero no ta seka nan bo ta haña sèn. No, no, no. Bo ta haña sèn seki e instituto lokal. E instituto ta mitigá su riesgo. Korekto. Dor dje garantia. Dor dje garantia. Pero bo no ta haña full garantia tampoko. No ta manera kos bo yega fia 100.000 florin, nan ta para garantia pa 100.000 florin. No, asina tampoko nan no ta hasi. Pasobra bo ta bo ta spread e risk. Kaminda ku. No, e banko mes tambe. E banko tambe tin ku karga un tiki risiko. Pasobra bo ta bo tambe ta haña entrada bek di interes. E ministerio ta karga, e banko ta karga, abo tambe ta karga. Anto e ora ei tur hende a ta haña un tiki responsabilidat, anto bo ta haña ku e kos ta move. Anto e invershonnan espesialmente den den negoshi chikitu ku mediano e un voordeel un un benefisio ku nan tin rònt mundu ta ku e ta lié. Keme na momento ku mi haña por ehèmpel finansiamentu pa mi hasi mi negoshi mas grandi, siguiente dia mi a tuma dos hende na trabou. Mi a kumpra dos stul, pakiko? E follow up ta lié. E ta hopi lié. No ta manera un un negoshi grandi ta hopi mas slow. E tin ku bai board, rato ku aprobá, accounting mester wak, legal, ku kiko. E ta Plan ta slow. grandi pa bo kuminsá implementá ta dura Korekto. ratu. E ta dura ratu, pero negoshi chikí mediano, por ehèmpel, stel ku bo tin un shop, bo tin un hardware, un algu, manera ku mi ta bai pone algu mas aserka mi mester wende. Mañan e advertensia sali. Te manera e ta move muchu mas lié. Anto esei eigenlijk ta un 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 benefisio enorme ku negoshi chikí tin. Tin otro insentivonan ku bo ta bisa ta bon ku por bin kuné? Mi no sa, sea via Kámara di Komersio, via di Servisio di Impuesto òf via di bankonan di desaroyo, manera mi ta pensa riba ayudo di e empresario ku su atministrashon òf un insentivonan fiskal òf lego mai insentivo asta un simplifikashon di e régimen fiskal pa un empresario chikitu. Esei sowieso. E simplifikashon. E kos ei segun mi ta un dolor di kabes masha grandi mes pa hopi e parti fiskal ei e sistema kompliká ei bo tin ku bai tur luna tal fecha mester tei tal fin luna mester yena sierto formulario e kos ei segun mi tin empresarionan chikitu te aki. I no solamente esei e ta kostando nan sèn tambe. Tambe. De facto nos a tin un onderhoud cu e Comision Economico di Parlamento, caminda nos tabata tin un voorstel cu no ta helemaal, no ta uitgewerkt total, pero cu nos a bus, cu nos a haya di otro paisnan. Pasobra aki nan manera cu bo bay, por ehemplo bay por eenmanszaak, manera bo haya cribnummer cu bo ta un, cu bo ta registra, bo ta cuminsa haya bo bo aanslagnan. Bo no lubida Nan ta bisa bo tambe, si bo bai regla e koi, no ta ningun problema, pasobra bo no tin ku paga e belastingennan ei. Bo ta haña manera un tempu di respet, ta haña pone asina. Pero ki ta sosodé? Mayoria hende no sa di esei. Anto fe ora ku e koi sosodé, nan ta spanta. Anto ora nan spanta, bo ta haña ku nan no ta hasi nada mas above the table, ke beni registrá. Anto nan ta keda den e sektor grijs, ku no ta yuda bo, ku ta e sektor informal. Lokual ku bo ke ta pa tur hende bini den e sektor formal. Anto e ora bo tin ku hasi henter e parti fiskal mas fásil pa nan por komprendé. I erger nòg, nos voorstel tabata ta pa E promé ke beni bo ta gradualmente di unu pa dos aña, lokual ku bo ta hasi ora ei, bo ta bo ta bisa nan okey, aña number unu bo no ta paga belasting. Tur sèn ku bo haña bo por reinvertí den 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 e negoshi. Ta ke lokual nan ku nos a mira ku a sosodé otro kamindanan ku na e kresementu ta mas lié. E di dos aña bo ta paga por ehèmpel mitar. E di e e segundo mitar di dos aña bo ta bo ta paga 75%. E ta duna bo un chèns pa bo hala rosea. Bo naturalmente tin ku wòrdu uitgewerkt. Pasobra bo ta haña ku fiskalistanan tin ku wak, aktuarisnan tin ku wak kon e tin ka den otro. Pero e e pensamentu su tras ta pa bo duna e empresario chikitu un chèns. P'e para riba su mes pia p'e sigui krese despues. P'e sigui krese, pasobra e ora e ora si e por bin paga i pa bo hink'el den e sektor formal. Pasobra kuantu hende, Junior mi ta mi ta sigur nos tur konosé hende ku ta ku ta ku ta lora man, manera nan ta yama, pero tin be e loramenti man ei ta trese mas sèn ku kualke otro trabou. Pero dor ku e tin miedu di registrashon etcetera e ta keda den e sektor informal. Anto lokual ku bo ke pa trese nan den e sektor formal. Ya. Nos ta kombersando ku Juni Sluis. E ta visepresidente di e asosiashon ADEC, e asosiashon ku ta representá empresanan chikí i mediano na Kòrsou. Nos ta papiando kuné riba e efektonan ku e sektor ta pasando den dje. Kòrsou ta den kresementu, kon ta biendo ku e sektor aki na Kòrsou? Nos ta bai pa un break kòrtiku i djis nos ta bèk. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Nos ta bek den un ratu ku Gino, nos ta ku Juni Sluis, visepresidente di ADEC. Juni, nos ta papia awor ei di un tiki dje situashon dje merkado. Mi ta bai puntra bo, nos ta den e periodo di kampaña elektoral, semper bo tin e partidonan ku ta hasiendo nan, bin ku nan programanan, hasiendo nan promesanan. Nos a papia awor riba tur e kosnan ku, òf diferente dje puntonan ku kosnan ku por drecha, den lokual ku ADEC a tuma nota te asina leu ku boso a logra. Bo ta bisa ku tin en general un konsientisashon den bou di politika ku bèrdat kende a base di analisá nan programanan ku nan a bin kuné ku si mester kuminsá hasi mas pa hasi e empresa aki, pa hasi e sektor mas fuerte? Ora mi kuminsá pa pone esei aki, ADEC ta un organisashon kompletamente apolítiko. Ke men di esei no ta no ta un kos ku nos ta bai den dje. Nos ta deal ku gobièrnu. Ke men di whoever ta den gobièrnu esei ta esun ku nos ta atendé kuné. Pa lokual ta e e programanan di di gobernashon ku nan a bini kuné, frankamente bisa nos no a logra wak tur ainda. Tin un par ku a sali, tin par ku eigenlijk ta djis algun punto a pone riba riba papel, ke mende mi no sa ku si lo mi por hasi un uitspraak inteligente riba dje, laga mi pone asina. Pero den kombersashonnan si i na tur e diferente eventonan ku nos tin, ku nos ta invitá tur e e mandatarionan i parlamentarionan na na nan partisipashon bo ta mira ku nan ta komprondé si e importansia. Abo komprendementu di e importansia anto akshon pa lokual ta e e sektor ta dos kos diferente. I hopi biaha nos tin e komprendementu tambe pasobra tin kosnan ku bo ta bini kuné tin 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 aspektonan ku bo ta pensa riba dje den defensa di bo sektor, ku ora bo e ta hopi spesifik pa bo sektor, no nesesariamente ta kumini tur hende. Ante ora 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 bo yega e parti di politica aden, nan si tin cu balansa, no? Nan si mester weeg ta cuenta di otro. Bo tin un instrumento, mi no sa cu ADEC ta forma parti di dje, e e dialogo tripartit. Dialogo nacional. Si, caminda bo tin gobierno, dunadornan di trabou, bo tin e representante tambe di trahadornan. Bosan ta ADEC ta forma parti di e ADEC no, ADEC mes no, pero ADEC ta miembro di VBC. Anto VBC tabatin representashon den dje, sí, korekto. Esei mester ta un dje vehíkulonan pa haña, pa polítika haña e balansa i anto asina i tòg purba moda dor di tende e sektornan anto pa bo tuma sierto akshon. El a duna resultado te ainda? Segun mi esei esei ta sosodé tambe. Ami mes lo no por papia muchu over di dje pasobra mi no ta make mei, lokual si ku mi ta haña ta di briefing di nos presidente ku ta señor Boy Magdalena. ku si sa ta presente den den e tipo di reunion ei i di lokual ku mi por komprende ku ora tin reunion e dialogo ta basta bon back and forth si. Atrobe lokual mi a kaba di bisa bo ei e bereidwilligheid na hopi okashon t'ei. Esei mi no ta duda den dje. Akshon konkreto. Korekto si. Ke meni bo bo tin mester bo tin mester tin un call to action bo nan ta bisa. Bo mester tin un call to action. Ta te ainda? Si, te ainda. Tur hende ta skucha bo, tur hende ta di akuerdo ku bo, pero e ora e pregunta mi ta bira, oke, pero kon nos ta hink'é den otro na moda ku mayoria hende por ta di akuerdo kuné? Pasobra no lubida nos ta representá un sektor. Anto ta e sektor ei ta lokual ku nos ke ke bai ku nos ke wak bai dilanti. Na vários okashon nos tabata tin lezingnan di hendenan ku a bini i bisa esakinan ta e lokualnan ku nos ta mira ku e sektor tin mester. Anto nan ta bisa si, en bèrdat e sektor tin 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 mester di e parti di nos papia di finansas, e parti di training, e toolsnan nesesario. Pero okey, pero kon nos tin ke ser den otro? Awor nos E parti ku nos ta hasiendo ta di duna e guia. Asta e parti finansiero, pasobra nos ripará hopi hende, nan ta nan ta bai banko bisa, oh mi a bai banko, kòke ta un bon idea, pero banko no ke fia mi sèn. Mi bisa, ok, pero dikon banko no ke fia bo sèn? Kiko bo a hasi? No, mi a yega serka nan, mi di ku nan mi ta mester 50.000 euro pasobra mi kas tal tal. Pero unda bo sai presentá, unda bo plan ta? Correcto. Bo ta registrá na Kamer van Koophandel, bo tin trupnummer. E e no, mi tin niun kuné. Ok, laga nos kuminsá einan. Anto e e e pidanan ei mi ke hopi bia pa nos kuminsá na kuminsamentu. Pasobra nos ta papia hopi bia ku nos kosto doing business ta haltu. Na Kòrsou. Si bo kompar'é ku nos region, of course. Tin hopi hende ta bisa bo, no, nos kosto den business no ta haltu. Dikon? Pasobra bo tin ku compare apples with apples. Awor, mi mes ta di opinion, mi dici si, mi por compare apples with apples, pero no ora ku mi ta bezig den un plantashon di apelsina. Bo ta comprende kico mi ke men? Mi region, t'esei ta lokual e ta ofresé. Un hende ku ta hasiendo, por ehempel, web design, Na Kòrsou no por kompetí ku un ta hasi web design na Colombia òf na India. Anto e ora bo ta haña inderdat dikon pasobra nos gastunan pa hasi negoshi ta hopi mas haltu ku e otro partinan di di nos region. Nos bai kompetí ku Europa anto ku Merka nos ta mas barata. Pero e ora e vrag ta bira si mi por haña un hende di Colombia òf un hende di India hasié pa mi aun mas barata lokual ku a keda mi pa mi kompetí riba dje ta kalidat. Bo sa? Pero p'esei mes ta diferente formanan kon pa bo approach henter e problema. Un otro parti di bo cost of doing business ta bo atrobe mi ta kai bek riba e punto ei bo parti bo peso fiskal. Bo primanan sosial. Primanan sosial, utilidat. Anto e utilidat. Manera por ehèmpel, no no den region nos no ta esun di mas barata banda di utilidat. Nos ta esun di mas barata den region ni den reino pa lokual ta e peso di bo peso fiskal. Peso fiskal, korekto. Primanan sosial, esei ta probá, nan a midié. Kon nos ta yega na un otro formula? Manera ta bisa, einan nos ta. Einan nos ta. Nos a trese na varios okashon e mesun realisashon ku bo tin, gobièrnu tambe tine. Pero kon lo bo bai hasiel e otro? Base algu, base algu. Bo komprende? Ke manera kon bo ta hasi, ok, laga nos kue utilidat. Nos ultimo lunch ku nos tabata tin ta ku señora Neisa Isenia. Director financiero di di Aqualectra. Caminda el a haci un bon comparacion nos cu nos regio, cu Hulanda, etc. Pero e ta bisa, ok, nan ta den e transicion tambe, pasobra a pone mulina, nan ta bezig cu solar park, etc. Pero ta un proceso cu ta tuma tempo. Anto tanten cu e coe ta tumando tempo, nan tin cu keda entrega energia fosilmente. Anto tin ku wòrdu pagá p'e. Nan a menshoná tambe despues di kuantu tempu nos por hasta ferwachta un bahada di 30% pa lokual ta nos gastunan di koriente. Ke men oke, ke men di at least bo tin bo tin un outlook, laga mi pone asina, kaminda ku e gastunan di utilidat por hasi algu. Ma wak tambe ku tin un otro partido politiko ku ta papiando tokante loonbelasting, ku tambe lo yuda. Dikon? Loonbelasting ta subi koopkracht. Korekto. Anto koopkracht ta buta kende ta kumpra. E nan tambe ta kere yega ku bo. E dor dje kosto di bida haltu, e forsa di kompra dje hendenan ta baha. Nos ta blow wak sifra di kresementu ekonómiko, pero nos no ta wak e sifra di e koopkracht. E forsa di kompra di hende, nos ta midi esei. Si, bo sa. Manera mi ta wak pa un pais manera Hulanda, fe masha tempu, nan tin hopi aña kaba, nan nan no ta, ok, ekonomia krese, nan ta menshoné, pero nan ta bai schakel mesora dor. Kiko esei ta nifiká pa e suidadano den su saku direktamente? Esun e di tal kategoria di di entrada, esun e di tal kategoria di entrada, kuantu bo ta bai dilanti? Si no, nos nos no ta manehando e kos ei tampoko. E kos ei tambe ta efekto mesora riba bo komersio. P'esei bo ta haña hopi hopi pais a stap af for di GDP, ke men Gross Domestic Product. Masha nechi, pero e no ta un indikator di bienestar di bo pais. Lokual ku ta bienestar di bo pais en feite ta bo poder di kompra. Anto esei tabata e diskussie eigenlijk ku mi tabata tin, eigenlijk mi so, kaminda ku nos ta bringa pa subi minimum loon etcetera. Pero mi punto ta, si mi subi minimum loon Mi ta bisa algu ku 20%, pero debí ku e gastu di e komersiante, e hende ku bo ta trase ka dje, tambe a subi ku 20%. Anto e subi su produkto ku 20%, pa keda mes kaminda. Bo tin ku zòrga pa e poder di kompra di e siudadano subi, pasobra awor e ta e ta e ta gasta mas tantu. Mas e gasta, bo ta haña ku esnan ku ta dunando e servisio òf e produkto por invertí mas. Bo tin kresementu, no ekonómiko direktamente, pasobra kresementu ekonómiko, mi ta kòrda ke tu bai difuntu Cedric Eisen den den lès di economics na universiteit a bisa nos bon kla, úniko manera ku bo tin kresementu ekonómiko, bo mester tin Sèn di pafó ku ta bin paden. Den, si. Si mas hende haña sèn, Den bo ta e den el a keda. E den el a keda drai. Ta e den el a keda drai. Pero pa bo tin e kresementu ekonómiko, bo mester tin un influx di pafó. Ta p'esei ami, ami ta boga semper poder di kompra. Òf evitá situashonnan kaminda bo tin hendenan ku ta saka sèn for e Ku ta saka sèn tambe, korekto, si. Si tambe ta un otro. Esei tambe ta ku nos no ta para ketu na dje, no? E poder di kompra ku nos a para ketu na dje awor ei, e ta trese un otro aspekto kuné tambe, e nivel di e tradó. Pasobra mas bo tin un mas mas mihó bo ta den whatever, bo fishi òf lokual ku bo bo edukashon. Of e fishi, mas bo a perfekshoná bo mes den dje, mi ta kere mas tambe e hende por haña un mihó salaris. Awo na Kòrsou tambe nos ta papia hopi bia ku e, anto einan mi ta yega na e empresa chikitu ku e hende no ta bon prepará sufisiente. Anto bo ta tende mas i mas ku tin problema pa haña skilled workers, pa haña trahadónan sufisientemente Ku e abilidatnan sufisiente pa por deliver e lokual ku e doño di e trabou mester. Bosnan ta yanda e complaint ei, bosé no seka e micronan, pero por esei esun empresa chikí medianonan ku tin tòg un par hende den trabou, e ta e ta forma un problema. Konstantemente, konstantemente. E ta konstantemente ku bo ta haña e remarke ku no tin hende pa traha, ku ta hopi algemeen si. Anto mi sa bo no tin hende pa traha, mi no por haña trahadó. Pa mi ta masha di masha honesto ku bo, no ta tur ora mi ta di akuerdo ku e stelling ei. Dikon? Pasobra tradó ta un responsabilidat kompartí. Laga mi yam'é asina. Ora ku mi tuma bo na trabou, hopi bia mi no ta tuma bo Ba bin, ma tu, e trabou aki tin ku ora si, no ta tuma bo asina aki, een op een. Mi ta tuma bo akinan. Pa bo krese yega. Pa mi groom bo, pa bo por bin hasi e lokual ku ami ta verwagt. Si ora ku mi tuma bo, si mi proseso di solisitut tabata defisiente, anto bo no tin e skill set nesesario pa bo yega akinan, por parte ta mi fout komo doño di di trabou. Bo por ta mi no por haña otro hende etcetera, pero echo ta ku bo no tin e skill set nesesario pa bo por yega na e nivel ku mi tabata ke. Oke, awor bo ta den mi organisashon. Mi tin ku bai zòrg di un manera òf otro pa mi adaptá bo training, pa bo por yega na e nivel ku ami ke pa bo operá. Anto akinan bo ta haña lokual ku ta sosodé masha hopi bia. E sèn i konosementu serka e doño di trabou no t'ei tur ora pa e upgrade e trahadó. Hopi biaha e trahadónan ku ta yega einan ta pasobra nan tin e talento anto ku nan ta bon kaba. Anto un kos mi por bisa bo, niun doño di trabou no ke wak un bon trahadó bai. No. Bo no ke. No. Bo no ke. E ta traha bon pa bo. Ata e ta traha bon. Pasobra no lubida no. Hopi hende ta, hopi hende ta lubida. Bo no ta den negoshi pa bo paga salaris, ni gastu. Bo ta den negoshi pa bo traha sèn. Sí, tin un profit tambe. Mester tin un profit. Dikon? Pasobra mi ta bes ta koriendo un risiko. Kon bo laga. Ok? Sí. Ma e, ami ta koriendo e risiko. Sí. Ke mende, mi ta den negoshi pa mi traha sèn. Si mi por a traha e sèn ku mi ta deseá sin ku mi tin ku paga bo i hasi e gastu ei, mi lo hasié. Lo hasié, sí. Pero ta dor di ku mi no por, mi tin mester di bo servisionan pa ami por traha e sèn ku ami ta deseá. Anto e ora ei mi tin e obligashon komo doño di trabou di prepará bo di tal manera ku bo por yega na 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 e nivel di performance ku ami tin mester pa ami por trasèn. Pero bo tambe mester ta habrí pa risibí e e tratamentu ei i e e e e e upgrading ei. Anto e nan e kos ta bin atrobe, solisitut. Mi tin ku tuma bo ku algun skill set disponibel ku mi ta bisa ok no e ta bai. Anto maña e wak a sosodé. Mi ke wak sosodé zowel den e mundu promé ku mi tabata ku den e mundu aki. Hopi biaha mi ta bisa, bo no tin ku tuma esun di mas sabí, bo tin ku tuma esun di mas dispuesto. Bo si nos bai bèk tòg na e situashon ku bo merkado mester por deliver e e tradónan ku e skill setnan ku e sektornan, diferente sektornan mester. Mi pregunta ta e ora ei, pasobra mi sa di manera ku un pais manera Sint Maarten, nan tabata tene tur aña un konsulta entre gobièrnu ku e diferente sektornan pa nan determiná ora nan studiantenan bai afó ta ki direkshon nan por nan ta finansiá nan estudio p'e. Ke men di mi no tin mester dies dòkter, pero mi por mi ta paga pa dos. Sí, dos dòkter, un psikiater, kuater dentista, sí. Un par di ekonomista aki. Nan As ADEC of ADEC sa, sí, ADEC ta haña aserkamentu pa tene ki, ey, ban papia pa bin splika nos kiko bosan ta sinti ku bosan tin mester pa nos por tambe, tantu e skolnan lokal komo ora muchanan ta bai afó, pasobra no ta tur hende ku bo tin mester mester ta habia ku bea un nivó. Te te mi kere bisa. Korekto, pero no, lokalmente tambe, ke men di, ke men di nos VSBO-nan, nos ta produsiendo shen mucha den sektor di turismo tur aña, pero Di finansas nos tin sinku. E verhouding mester ta otro. Nan sa acepta. Si, pero pa e verhouding ta otro bo mester tin informacion pa bo sa ke verhouding mester ta. Awel, nan ta acepta ADEC p'esei? Si. Nos, as a matter of fact, aña pasa SIGE a hasi un onderzoek riba esei, si mi no ta era riba riba peticion di Si no ta Camara di Comercio ta VBC a haci e peticion na gobierno, anto gobierno e ora a institue SIGE pa nan a haci e onderzoek. Dicon? Pasobra tin algun caminda cu bo mercado di scol mester Nan ta entregá en feite, ta nan ta entregá hende pa abo tra. Awor ku si, mi ta komete kon ehèmpel, ku si tur kompania na Kòrsou, 80% di kompania na Kòrsou ta den fintech òf den offshore, anto bo ta bo ta bezig ta lever mi karpinté, No ta yega. Nos tin desempleo. Anto mi ta mi ta buska hende djafó. Djafó ku entra anto esun lokal ta Korekto. Anto esei ta lokual eigenlijk ku SIGE a hasi i nan a traha un rapòrt erover. Pero no solamente, anto mi komentario durante di, so nan a tene dos, tres onderhoud ku nos spesifik komo ADEC. Anto mi mi punto tabata ta Nice ku bo sa ta hasié. Pero bo tin ku hasié tur aña. Pero bo tin ku hasié pa futuro tambe. Sí, pasobra bo. Ke bo tin bo mester bin ku un plan unda nos ta bayendo. Korekto, so bo tin ku keda adaptá konstant. Sí, unda nos ta bayendo. Aki sinku aña mi tin sufisiente karpinté, ban traha bo riba mas kiko. Despues, no, mi tin sufisiente hende. Pero ki mi tin aki sinku aña? Ki mi tin aki dies aña? Ki mi tin aki diesinku aña? Unda mi ta bayendo? E edukashon ku nan ta yando e ta klòp. Correcto. Ke mi ta mi ta dunando bo e skill set necesario pa bo bin traha akinan of mi ta bezig ta train bo pa bo bai traha afo pa otro hende. Anto esei mi ta kere ta bira sumamente importante. Caminda cu mester tin un planificacion anto esei si mi ta sinti hopi falta di dje. No awor aki, di semper. Caminda cu ami semper a pidi. I mi a yega duna mi opinion na vários okashon tempunan ku mi tabata hasi komentario riba polítika. Mi ta hasi esei mas ku mi no ta haña ku nuende tin un plan di manera bintisinku, trinta aña. Pasobra ku si bo wak por ehèmpel tren ta bisa, hey, bo wak kon Dubai a bira. Sí, pero nan ta tin 30 aña bezig na traha e plan. Bo wak kon Singapur a bira, nan ta tin 40 aña bezig kuné. Kibandi si nos ke tin algu, nos tambe tin ku traha un plan di 25, 30 aña ku ta shon nan ta aki nan mi ke bai, esaki ta e benchmarks nan kon mi ta yega. Anto pa mi yega einan mi tin mester di e tipo di hende aki. Despues mi ta mester di esun aki, anto esei ta bira e planifikashon. Anto einan ta kaminda ku mi ta. E intenshon ta bon, voornamelijk di e onderzoek ku nan a hasi, di kiko nos tin mester awor aki. Pero bo tin ku koppel'e na un plan di mas aña. Riba termino largu. Definitivamente. Juni nos por papia hopi rato mas. Definitivamente. Masha horas. Nos keda papia hopi Horas, aki. horas. Horas, pero ya, lastimamente nos ora a yega papia. Mi kere yama bo danki pa ta presente. En ta spera ku lokualnan ku nos a trese dilanti tambe ta sufisientemente interesante pa esnan ku ta sigui nos webcast. I mi ta spera ku tòg den futuro pronto kisas nos por dal un follow up. Definitivamente Gino, masha danki na bo, ta un persona tambe pa e invitacion y natural mi ke mi ke cera bisando tur esnan cu ta bes ta wak nos of scuchando cu nos ta na nan servicio, ADEC ta na nan servicio, nos no logra toca e parti ey pero nos ta bezig tambe cu manera un semi un cambio, Transformacion. un transformacion Kaminda ku nos ke bini tambe ku un Small Business Development Center. So nos a ripará ku hendenan tin hopi nesesidat na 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 e guianan ei riba impuesto, merkadeo, maneho, teknologia, etsetera. Anto nos ke bai konsentrá un tiki mas tantu riba esei. No ta no ta nos a bin ku idea, ta un idea eigentlik ku nos a mira na Merka el a switch no. Kos bon ta ko'i kopia. Ta ko'i kopia. Na na Merka nan tin Nan no tin Small Business Association mas, pero nan tin Small Business Development Centers. Anto esei mi ta kere tambe nos ta bai pa mitar di e aña aki nos ta bai hasi e switch, nos ta bai komuniká tur hende ku nos ta hasi esei. Un bon tópiko pa nos follow up riba dje. Pa nos follow up riba dje, definitivamente. Danki di tabata huntu ku nos un ratu ku Gino. Djaweps awor nos ta bèk ku otro programa interesante i nos ta konta ku boso lo te atrobe.